Nació sin dunas ni sin nariz que se desangra, ese mundo inaudito que he guardado detrás de la memoria. La sed y el alimento desecado en verano sin nombre, la fruta prohibida, la necedad del mundo que desgasta el oro de los dioses, la cometa que muere dividida entre el cielo y la tierra, la nada como germen de abundancia, la sombra que tu cuerpo deposita delante de la casa de mis padres, la senectud que tierra de lejanía frente al fin deseado, el vaso con el agua de la fuente que calmará la sed, los círculos que sangran, ese febril pasado que conoce la raíz de los hombres que caminan, la voz que me alimenta y me sostiene, tu piel como emoción que condimenta las noches que no duermo, la muerte como cuenco que recibe el don de su milagro, la palabra y el muso, el ácaro que brilla en el alero de la casa vacía, el pozo de las dudas, el libro que contiene los espejos que son vuestra distancia, la emoción que consagra un espejismo que llamamos silencio, la pátina que esconde el pueblo antiguo, la sombra que desciende del alero y se convierte en pájaro, la emoción que se nutre de la tierra, de ese milagro viejo que regresa al punto del origen, la voz de los inviernos, su textura como rito sagrado, la febril levedad de una magnolia que representa el tiempo, que se esconde en la oquedad del mundo, la fruta que contiene el sedimento de pueblos olvidados, tu piel, fertilidad que se deforma en las manos que buscan los secretos de un tiempo dividido, la pared de la vida, la fiebre que protege los misterios que hacen llorar al hombre, el pensamiento breve, la hoz como conflicto de existencias y muertes prematuras. Todo esto que digo pertenece a la humildad del hombre, al tiempo que cobija nuestra casa, al pozo de los siglos, a la quietud que borra las ausencias cuando ya no existimos, y a todo lo que hurga en el presente que siempre me acompaña, porque el reloj predice en su quejido esa ausencia final que convocamos delante de un espejo.